alates tänasest. See tähendab, et igal kolmapäeval on võimalik korteriühistu liikmetel, nii ühistujuhtidel kui ka liikmetel korteriomanikel tulla vastuvõtule teenindussaali Vabaduse väljaks 7. Ja juba etteruttavalt ütlen, et avatud on ta hommikupoole siis kella 10-12 ja peale lõunat kella 13 kella 17. Ja mis on väga oluline mainida siin, et kogu see infopunktis saadav abi, infoteenus on tasuta. Ja Tallinn siis toetab seda infopunkti ülalpidamist.